Tusartuaqqat inuusuttullu angerlarsimaffik qimallugu illoqarfimmut allamut ilinniariartorlutik aallaraangamik maqaasisat pingaarutillit ilaagaat anaanap igaavi. Ukunani aallakaatitani anaanap igaavi sammissanngilagut, taakkumi immikkuullarissuteqartuaannarmata. Ilinniartulli iganermik ikiorneqarusuttut ajornanngitsunik neriussiorsinnaanermik uani inuusuttuaraqatiminnit Maniitsumi pilersitsivimmi atuartuusunit ilitsersorneqarsinnaapput. Aallakaatitassiaq Ilaa Mamaq KNR-ip YouTubeiani aamma takuneqarsinnaavoq. Isiginnaarluarisi. Pia, ullumikkut suliulerpisi? Pitsa. Iffiugassartaa. Iffiugassartaa sumi akisussaavisiuk taanna? Toqqukkagut neqeqqat. 2 deciliterit missaaniippoq imikissaartoq. Kuilerpaa. Taanna qattarujoorlugu. Ivi, qanoq sivisutigisumik neqattagassaasarpit taakku? Akuliulluarnissaata tungaanut akuliutissavai, imeq qajuusallu. Ukua massakkut atorpai pisiniarfimmi pisiat imermik akoriaannakkat, inuusuttuaqqanut piuminartuararsuussapput akisunatillu. Taakku atulerpaat. Akuliulluariarpat immaqa akuliulluarpat ammalorsassavaat. Qanoq ippa? Akuliulluarpoq aat. Ajunngilaq ammalorsariarlugu. Akuliulluarteriarlugu uani qaavani taamatut iliulaarsiuk. Taamatut aat ingerlatiinnassavarsi. Qanoruna. Kinerpallaarpat ilasinnaavarput, takussavarput qanoq innersoq. Imerpalavallaarpat qajuusanik ileqqoriaannaavarput. Taava massakkut kinerpallaarpat imermik ilalaaginnarlugu. Misilillugu ilalaanngualaartigu, uaniitiinnaruk. Annikitsuarannguamik. Imaattorlu ilallugu taava siaruartinniarsaarnissaq. Ajunngilaq. Soqutaanni taamaakkaluarpoq. Nippoqqut takkunnaarnissaata tungaanut, taamatut akuliunniarsaripallaanissaq. Tamakku Saviortartut silaannakkoortaqartaaginnassaaq. Imaaliinnarlugu kaavitillugu. Soorlu iluatsikkiartuaalersoq. Kinerpallaarpa suli? Ila. Taama isumaqarnarpoq. Ilaqqilaalaalaassavarput. Nipputtuunnginniassagavit, mumillattaalaarlugu saanerussaq. Uani allassimanera naapertorlugu 28 diameter, qanormaa diameteri, centimeteri, uuttortussaavaa, ima angitigipajaartumik. Una uuttuutiginnassavat. Pizzamut nalinginnaasumut ataatsimut tassa. Inunnut immaqa marlunnut naammassaaq. Tassami nerrorsuallaanngitsut. Taava uunga ilissavarsi. Paagipapialerlugu. Ajunnginnerusarpoq paagipapialerlugu. Imaattulaariarlugu, kuutsitsivigilaariarlugu siaarsassarsi uunga. Taanna suna? Ketchupi. Ketchupi atorneqarsinnaavoq, tomatpurri aamma atorneqarsinnaavoq, massakkut tomatpurri atorparput. Ilisarnarsiartoraarput. Taakku ippassaq aamma igaakutik millionbøffit toqqornikuuaat nillataartitsivimmiitillugit. Taakku atulerpaat massakkut, ippassaq aamma igaamisinnikuuit. Tassunga qaanoq kuissavasi. Taamaalluni kikitsunnguamik aamma pizzaliortoqarsinnaavoq. Sinnikut igiinnarnagit aqaguani atoqqilaarlugit ajorneq ajoramik. Tamaasa kuilluinnarlugit. Sinnikut køleskabimut illup arlaannik matullugit ajorneq ajorput. Ilaana, ulloq ataasinnguaq unnuisilaaginnarlugit ajorneq ajorput. Soorunami ullut arlerpata allaat. Ulloq ataaseq naammaqaaq. Matullualaaginnarlugit ajoquteqarneq ajorput. Piumasatsinni aamma arlaannik mamarisatsinni akooriaannaavagut, uku ippassaq aamma atuakkut atuinnarpagut, aamma arlaannik iluarisatsiaatsinni akoorsinnaavagut. Uku assigiinngitsuusarput ima ittut, uku massakkut atussavaat. Immussuerivikkat. Ileqqikkusukkussiuk issunaarsinnaavarsi piumagussi apeqqutaavoq inuk qanoq immussuartuumatiginersoq. Immussuartuumalaarsimagusi immaqa. Taava iffiorfimmut uussavaat 200 grader, 15-20 minutter. Creme fraiche 2,5 deciliter kuissavat. Aa. Suliulerpisi massakkut? Dressingiliulerput pizzamut. Aa. Creme fraiche massakkut kuissavaa. Citrone alussaa ataaseq kuinnassavat. Sioraasat alussaateqqap affaa. Taratsut alussaateeraq ataaseq. Uanitsoriivikkat alussaateeraq ataaseq. Tomatpuree alussaatit sisamat. HB-sauce alussaatit marluk. Piskiffeeq kinersalaalaagaq immannguaq mayonnaisitulli kinertigitiliinnarlugu aalateriarlugu akuliutissavaa. Taava aalatiinnassavatit. Hjemmelavet dressing. Suu. Akuliulluariarlugu uunga nuuginnarumaarpat skraberimi. Naatitat errortorluarneqartassapput. Tassa salaatigilerpusi pizza matuassassinnik. Saniatigut akussat. Nivi, soormitaava salaatit errortortartaartaa? Salaatit tamatigorluinnaqqissaaq errortorluarneqartussaapput. Naatitaagamik suarsunni uumasuaqqani peqartarami aamma. Pisariaqarami errortorluarnissaat. Immaqa ilarsui aamma naatinniaqallallugu arlaannik tassani seqqartarneqartarsimavoq. Suu, taamaappoq. Tamakkortaa aamma pisuullutik errortorluarneqassapput. Saattunnguanngorlugit aggulerpakka. Aamma ukua amitsumik agguarlugit. Akulerulluaannassapput. Averiarlugu, aggoriarlugu immaqa arfineq-pingasunngorlugu. Taava uunga ataaseq niussavarsi, nioriarlugu salaatit dressingilu. Uunga tassami immaqa uulliannguit marlulluunniit taava salaatit dressing.